Ku bantu bariko barabaza ukungene ushobora gukura link ya page yawe ku rubuga rwawe rwa page, ngo ndabereke ukungene bigenda. Ni ukuvuga wewe utegereza kuza ukugurura link yawe. Uraza ukayugurura, ngiyi ngaha. Kuvuga uraza ugafata ukinjira ngaha muri Facebook yawe kugira ukurure page yawe link yayo, apana kubaha publication, ubahe link yayo original, niho binjira neza bakaca bashikira ahantu bagusaboninga, bakaguha link, bakaguha nuzenye suivre n'ama like n'ama comment, bakaca bakurikirana n'ivyo wewe ushirako, apana kubaha aga publication. Ni ukuvuga uraza wewe ukugurura, urayugurura Facebook yawe. Weje kuyugurura guys, ushiza ngaha kuri profile yawe ngaha, ukaza ukahakorako, ukaza ukinjira. Uhejeje kwinjira, urabona ko ngaha anashize ku nuzenye kuri aba followers mfise 173 n'abaswivi 771. Guys, ico uza gukora rero wewe, ni ukuvuga ucuza hehe? Ucuza ngaha ugafyonda aha kuri utu tuburungu dutatu ngaha, urahabona, uraza ukahafyonda. Uhejeje kuhafyonda, uca ubona hacaza urundi rutonde, urarubona ngaha. Ucuza ugafyonda ngaha hepfo ahanditse ngo "Copie le lien sur la page", "Copier le lien sur la page". Ucuza ukahakorako na yene, ukozeko nk'uko ubona ko iza "Copier dans le presse-papier". Ni ukuvuga rero uca ugenda ugasubira inyuma, ukarondera abantu ugomba urungikire. Ndakwibutse yuko utogenda utagize suivre kuri ino page yacu kugira bikunde uzohore ubona n'utundi twigisho nk'utu tw'ubwenge. Uzokwinjire muri Facebook hama wandike iri zina, canke winjire kuri ino lien yacu, kugira bikunde uzokwama ubona ivyigisho biri ngaha kuri Technology Filina Media PC et mobile. Kuvuga iri zina nawe ugenda kurondera kuri YouTube, hariko ivyigisho biriko nk'uko nyene. Kuvuga wewe rero uca ugenda ukarondera aho ugomba gushira ya link yawe. Guys, ni kuvuga nk'ubu ugomba kuyiparetaja mu bantu bari kuri WhatsApp, uca uza ngaho ugakorako kuri WhatsApp. Ni ukuvuga nk'ubu ngomba jewe mparitaje muri ino groupe, ya lien yanje ndayishire muri ino groupe ya groupe Tuzamurane. Kuvuga canza rero nkugurura comme ça, canza nkugurura link ntuzenye groupe yanje. Urabona nka canza nkayishiramo ngaha, canza nkakorako ngaha, nkagumizako urutoki, comme ça haca haza akajambo "Coller". Coller wakabonye ngaha, kuko uzokora kuri "Coller". Hama ya lien yanje ngiyi guys, muza mwayibonye ndibaza. Ikiza ngiyi ngaha, ukaca rero wemeza ugakora ngaha kugira bikunde ibe ije muri ya WhatsApp comme ça. Cuza ugakora ko ngaha, ubona ko ya lien yanje igiye hehe? Muri groupe ya WhatsApp, ariyo yiyi ya lien igiye muri groupe ya WhatsApp ya Tuzamurane. Rero ndabahe kaze, ndabatumirire mwese kugira mukurikirane ibi vyigisho kuri YouTube. Twitwa Technology Filina Media PCE Mobile, uzobibona no kuri page yacu ya Facebook. Ndabashimire, mugire suivre, mugire s'abonner kugira bigende neza, muzokwame mubona utuntu tw'ubwenge. Murakoze.